Happy birthday, Monica Boosh. Happy birthday. Wabonye ko kumeza byasiyabaye mama wawe nawe wanyawe reba anniversary yawe ibereye iwe mu rugo Yeah. Monica Boosh. Mukubite udutima twinshi cyane n'amamanigani menshi. Kula nyama. Salamu alaikum. Dore kaga keke we, dore ngakari. Pata keke. Kaga keke murakabonye. Happy birthday. Kapicha kangu muka post. Bushire udukeke turi kunyura hano twawe. Thank you so much. Oh my God. Kapicha kangu muka post. Muka post. Mama. Let's go, let's get it. Pata keke. Bye-bye. Yes, sir. gisiga Kapichanga ngomuka post. Mama na mama na mzala tati ina lillahi. Kata mama. Kata. Mama Nessa. yo Amweretse ibintu ariko akora urareba. Kada utumenya. yewe Mama. Kata. Kapicha kangu muka post. Mama na mama na mzala tati mfiki bazugigi ina lillahi. Chakula mbazali. Arenze iminota ibiri ngana navutse. Nakuze. Wakaze neza. Kisiya. Chiramo urarira kaza. Okay. Kisi wahageze. Aka majeri wallahi girlfriend wanje inshuti yanjye magana. Amaji yagiye kwanuza. Ako nakunda kuvuruguta arya no kuvuruguta. Yagiye ugikubita bakivuga ati twagiye. Arya no kubira igitano kuvuruguta. Uziruguta. ibaze ko mbuze ifoto yawe nama video Gusha. Ifoto ya sira vaye gutuguposting. ndi kuri Instagram ye ndi gushaka ariko nama video gusa nago nyi posting amafoto ariko ndashe ndahita mbata mu mukanya ntabwo ndi buyibure Amajide plaka, kazeneza, isi abagome, isi abajambaji, isi abajambaji, isi abarozi, mundiri y'abarozi. Utu ni uduki bakubise hano tw'udufayawazi. Umwisi y'abarozi kabisa. Mbese abakuru harya nukubira igita nukuvuruguta. Kuziruguta. Yo. Nisi y'abarugusi. Thank you so much. Thank you. Keza mama. Thank you. Appreciate. Labia. Bamwita ngo ni Monica Boosh. Yes sir. Monica Boosh. Ariko ntuzi kunirimo. Yanje. Amarira y'uruhinja. Kuko sinari kwanga nazanye
washakaga nanjye naje noroka menye iki ibishashagirana byose winja si zahabu nuzabona ishitamba gutera urwo wari wambaye uzaba watagaye hari abuzumva bavuga ngo narugo ruburi ikigoryi uzashikame gusabye kudatinya ntabwo nubona ikigoryi wallahi ariko mu rugo rwaho mu ntabwo nigeze mbabwenga shanda kurahiye nicyo kintu nshimira Imana ntabwo rubura ikigoryi ariko femi mvukamo ntabwo nigeze mbabwenga Sifa, thank you so much. kiramani waranzi anzi ndi umwana